na kinare tero mokonyi oye bande tero chibesa nkonye biyombe biane aya nyo tutageti gendo bango yogo arete chibesa chiago gochimo aiga chikure chire was 20 watts emiake yebere nsete nene ngoko bango kwana muri kintu mu kwana emiake yebere bikundi yebimbi changerwa emiake yebere chipara bune chietago gochie kona nchi agachwa emiake yebere igoto kore ngensete nene nga ensebone tenene ensete nene ntike gocha ne wewe erebia gosere bobe you know tigamba tebia point ye nkwa mnanta tekwariga ne farukwa acha introduce abande abana wa minto naende Gusii naende na baba abamu achire ko ruisi konta re mbatebe Mugirango ya itoya iranete maega emiaka ya maega bobe pi ekara na soto bojumbe abamu acha ne erambe bakaga etago eramie ikirete yansembe abamu acha koru bosongo ndate mumanye eramie ikirete nyachenge kuchitabaka rami jarengo ekara na soto bojumbe Mugirango yetu abade chibasi ibere chi school bono gambo ari chibasi 17 Mugirango ye eyarenge nchiragetere maega bobe chikoroba ekwara ko bari school yemo ekubwate koroba bono gankwa gacha toli chi abanyamondo kwa gacha toli school yega St Linus ne chinde kirase chi abayora you let me tell you Nyasaye oanchira bono iga ninche ndange no burayi bwa igoro Osaba na minto gake ase Gusii bono iga nonde gatiari erebia gosere bobe ntaite mbatebie gentekemo makwari geniombo genio itakwane ntegerere omwako mutanganie kero Ruto ete 2023 nali ari kwebanga nali ari omogeni nkone kwebanga ari 2024 gasoya arenge last year tukabeke ebintu getebie budget bune para ya itoga yetago muma etensi na kia chiete kaba ibintu bigasareka mumanyete mwako yo kaera nkamureta bakagaigera promise ga ebekwe budget bono ige yabikirwe budget ye para yetago ekona geteri nyamai deputy president nego cha ngo batangaza bakali tukoruta go cha koyigoraga erebya ko sere bobe na inje kabatenge pare yo netri kobe kurami nje ndikuburi kura namana tukwane tega na ngirorere etago ekona geteri nyamai bono inwe abande bayino mwanya kukwana kirase ngahaya nimbwate chiop na endele ronta temonge advice pengine eithantige kubwatie pare iyo nchake ko kure binte mutate nkure arafu chibese chibekire budget yetago chirusigwe chiganye gosenyarebe yani nje ngwake sabu ne boringa nakibona mwanya abantu bate emiake ebere nsete nene na enda bono munense yachite kababi chiwiki echisato chiarete nje na iwete buyake kiagera nje na achie tari ngate yo mugakori nga Gusii bono nga kia mangana bintu na kibire bintu bya nkonya gochiga ndaro siepa ekabekwe kagesi chipesa chine ngaka nera gocha koyoraga ababande bari gukura gosena kiba gukura abande budget yeto kuchigweti chibikibere isato chiatigaire bangus ebese ye efinyu ebekugochaga njentige data njentige ndakonya abantu bane ebinte mura konte biga nje tiganda akore gasi tiganda akora chirami chiane my friend goseba na bamito gake tiagonya gotobaniraga ebintu bitu batuma goroganga umaete gochimotwe mambi tata Nyasaye karasa Nyasaye ora ikano 2027 bone gati atora akore ebintu Nyasaye atoire onye kingike to mugambi orianga tiago nte ebintu chikoni nchiko kanya chikoni ende njentige tafadhali nije ndo bono igande chikoni yari njentige inonye motate aigambo Mugirango ngukwanira aigambo one tago ngukwanira botabori boige noerega nyaramba noerega nyataro abantu abwe bakomboringa yamagendererari tari komboringa lakini onye motaite ntige ntera gotera kuri moyenga sikanyarebe onye ekino kumutaite ntera bongotera busaigo twarigera nacha matanga nakwana sikanyarebe na ikaraza ekiagera ngo kwana ekyo na ururwe ebintu ebie chipara na ururwe ebi enyaruka nere yachire gukwana ebintu bitu nachiete bono ninkare bono mwakere bono sinko inkare bono nke kiboko mokonya bono mokonya bono bono nkure gandu suko bo chifu ipiga monkonya ngiboko nkonya bono ngakiboko nkonya bono nana muchaka onse kerraga abo tige gasoli imo bwata my friend bategi abantu abantike gosema na babeto gage kuboka mambichiredi hata niliona jamaa anyway wacha hiyo nitaongea deputy president akiwa muda kuboka mambichiredi Osoro motebya
akore nje nimbwate mechando onde kuburi kura nje timbwate mechando lakini bona gani to one ko kuburi boria lakini nje ndega moina aye onchuka kenye ngima onya tokoranga na kenye ngima tosoe lakini bosaigo ngosoro manyete karua e para ya netrabe tage kona na kyogo nkonya nganyenge serikali yita etage kona kimbekire chibesa honestly ba mito kage erebya ko sere bobe mbuyande ko sembo bende bona ontare ko boli diswali igona emutage tamagenderero ko senga ke siasa echiro yeta ko mbrane ngane kwa gachwa ginko bigumwe omonto yita akanwa na agokonyire okoba na hotelire omonto gete eta echiro hanete nene bono ngaki mutagete bono mutagete rakiro mwanya abantu no mokongu inje tata antike nane byagonte abantu bari bantu maete egento takire okora no gokira togokwana nkira asiki chitimu enjene timu nengo chiesa ro mupira nkyogonte internet ntikire ro mupira ko kuchieswa lazima nchiese ekero begete uniform eri monyi na nje kimbegete uniform lazima tutachane bono that is how politics is. It's not an enmity tindi ashua dinkingo chikonyora na ne binte ibye no biko chikobonya bikoba ekembu gata bona kinkora aragera njata no mwana gasire ngurunkaga digago njanda my friend togo nte binja ko ruchindege chigoroga ntiga abantu bane batubuka tistimaga ntiga abantu boru wali chipara ngano gokura ngo mwama go chagote ngo Osoro ta go tacha Gusii Osoro ta okwanaga bogirangere ri bamento bamerwa mbare ka banje to Osoro karanga ke bayo teya abantu chibangire ngora abantu bane na uma itena kibachandegete. I can tell you mbede president ngo chara ko batebe egetieke koruwe binte ibyabete na abeke milioni 100 yokorosike tieke kebe ku stadium obago chakontebiga ngobe kukere daya sigari ngobe kukere egetieke omwaka oyo ayonte ebinga karatike ebyo ngagendo samatanga Gusii kuone kukwana nga ono si etotagete sa abantu tagete igobane ensete nene ense bone tenene kerege ntokete nene bono Osoro, siriba Lucio Osoro. Osoro, oyuno. Mwantina nire. Mwangere ribaga. Ngenderere. Kobwatyo mongwanoria. Ebinto byaito bibe. Ose chikure chire 2027. Bono iga ningo mugambi. Igorari ningo mugambi. Ningo mugambi. Modade chibesi chaega. Modade pare yega ndekorosigwa. Aba usi aba bana montegerete. Ngotera mure myake vere. Nchenko ngusande binto ku constitution ziche ino ntumbega. Tomago to kugamba ko 2027 monda ina kimotagete. Naende buna Ruto ago cha Gusii round yeye Mugirango. Ka okora Mugirango nyari bare masaba. Ka okora nyari bare masaba. West Mugirango. Ka okora West Mugirango Kitutu Church North. Abangona abarega. Ka okora donya to tebinga yatagete Jerusalem tena yatagete. Ebinte ebyonsi ebiko je constituency eji. Ejichinde ganya eyiye nemo cha korosi. Intu tiatora arosi bono sei to tiago to chekia. Tiatora arosi bintu byase. Around yena aba selfish nje ntare korosi buone abantu kunya konte bigora isiko I don't care tiganda arosi Mugirango nda arosi Mugirango igo mo nganje te bado aya ngokwana na mangana de kere mo deputy president yara ega mo erese na kintagete lakini mbuya abantu bali bakora egere ngende goteba ngebintu byasare kire oh no nkonye mbekere besa segete mbekere be bate ibagenderere gose bana bamento na no mate kermo ndenga nduga ngende timu eriende ntate mo manyenge around yeri na ko ga mantare nge serikali na buga tuko se marakane nkarara chiseri litukeri mo nkabuga tukeroka nkabuga ngaunchuka no chiseri ngatikeru nkairu nsibire ase Subaru maiga na bana wa minto ngaiki ukeroka saine chiabo tuko nkabera aris keroka baka saa 8 bakamago nsibo bosaigo nga nye president ngo chere Gusii Osoro tatakirikoroka na kino mujumbe nkamago siborua nkamakoretwa ngatiki kwa keumbu na keroka botuko saa 8
timbu ati simi bagantenga gendo ligie simi bagantiga ige koro tukiane kemo ngotarane koro te kemo ngosogoria arafu ngotene niye gari ndi onsi egweta ko sinen konya ninkie town bantu mbama etenga imseri kimbekire egari yeyo ekabora ngasugunana munemndo karega se chokora na kabeire ngasugunane etrere yemo ekahangi kibosongo nganyore pikipiki yamo mungwa narabwe pikipiki ngamote inkobe go chinyanchwa akandikire tati yeto kumanya ninje ngamote ichibe sikiane chire nyumba akakanga ndo murebi akambogori akanki ate osegamu Osoro lina ikari ngachiko akalikire kamanya kumbe no Osoro ngamaga sonyo manka mwachi besa bono igakena esrakali ina arwanere tinko bwatu osemarakane nogo ntebi kara yetige myaka ibere getigarete igongira ne kubwatu ekiagara ekaro kondu usiga inche no muntu bwa kamono timaje kokira inche nate yorante ngosoro kira ngakingukira ngakinkomenya akamono akakangetia timu ende yosingo ngotoka ngwaka nkoyerwanera onya kidase Ruto nkorwanera onde bwensi go chasene ngotacha bono ngonganya kurwa sare ngende bali bare onye Ruto gotikira muino lazima ntacha igonda abo gatukira lituko tata na korete go siemesi mutago ntiga na inche ndabera ase abantu bagotuka na inche ndahonchoka buya gotina na inche ndabakonya ibintu bikuchukubasamba inche nde mali ndatenga yatika kuba patamono ngakiboko bayiga bamendo gayo montige mwanjera ndiye manganayo mwanjera nile bali banje to Osoro bano makora aya DJ sasa Mheshimiwa Faruku nataka nikulete hii story yote nimeongea ya Gusii haikuwa maneno mingi nilikuwa nawaambia vile Gusii mashamba imekuwa ndogo